Africa Content TV. Sori ti padà gbogbo jabole, mami yẹn tó gbogbo, tológógó la gbọ́mọjó agbọ́mọjó lọ gbọ́mọjó. Àmọ́ tí bá tún wá ní àtúmọ̀ríra, tó bá nílò mami yẹn jò yígi bí ọdún bàbá ta òrìkà. Sori ti bá kówó lè mojọ ládẹ́kọ̀ọ́ náà nú, owó bàbá lọ́lá dé mojọ ládẹ́kọ̀ọ́ náà nú. Ìṣe wá fara kí mojọ bàbá suwé bàrí, ọkọ̀ mọ́lá ló kẹ̀kẹ́. Èmi lóbòdà lójú. Èmi lára ọ̀hún, èmi lóbòdà lójú. Àìlè àwọn ọ̀pẹ́ mi, wọ́n bẹ̀rẹ̀ láì mú àkókò pamọ́ṣẹ́ mi, àwòrán tó lè dá. Èmi lára àná, èmi lóbòdà lójú. Èmi ṣe wá rí ìgbà sí mi ní ọjọ́, à ń tẹ̀síwájú sí ìgbékọ̀ọ́lá tó lè dá. Èmi lára àná, èmi lóbòdà lójú. Àìdáwó sí ìwù mi, ẹ̀sùn sí ìwù mi yọ. Torí kò ṣe má ní, lọ́dọ̀ sáré bá mi yọ sọ́gbẹ́. Torí mo sí ìwù ọ̀bá inú kan ní. Ṣẹ́ni pọ́pọ́ bá inú bá jàjà lò. Sáàni súlẹ̀ láì àwọn òjòjò. Ọmọ ayé ní 19 náà bá aṣọ àti àtàláyọ̀ pẹ̀lú pàdé kàwọ́ọ̀lì. Ó sì lóṣòdì tó máa yẹ ìwòsòdì òdu. Tòláwọ̀ eléyìí kòrò òṣèlú náà. Informal president, lápá náà, àyè